God will help us for this country. The next one says, why I didn't try to settle Davido and Burna Boy's beef, Peruzzi. Say why no chook mouth be say he see those two as two giants. Because when two elephants fight, na grass dey suffer am, including plus say those two na like younger brother to him, but for musically dem big and dem be brother to themselves. So whatever dem do, dem must settle, make e no go put himself for middle. Come advise say if you dey see two people or two friends dey quarrel, don do gbakamu o, make dem no go take you settle. Na so Peruzzi take talk for this matter. This thing wey you talk now, e come remind me many years, like many years ago though, for Surulere, una go know the place. Any comedian wey no know there. Is it Brown Road? No, Surulere na, you supposed to know there na. Oh! I go know that. I know am sharp. You know, bros, you never perform for there. Ah, if you never perform there. Any comedian wey never perform for Rita Lorry, you never perform for there. Never perform. I mean, I know Rita Lorry. I know Rita Lorry now. No be you everybody dey carry this thing wey dey carry. Wey dey all those things dey dey. Na be Allen Avenue of Surulere. One day, one guy wan follow Akporo fight. The guy just say, "Akporo, fún wa lówó wa na. O ní fún wa lówó wa ni. You go come here, you go carry joke, you go spray, you go carry money. Fún wa lówó wa jọ." Come dey push Akporo. Me na based on say na my oga. I wan dey like, wetin dey happen? Guy, wetin dey happen? I push the guy say, "Bros, calm down na. Wetin dey happen na?" Omo, na the guy change am for me o. "You dey craze? Na you dey put the talk." Gba, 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 gba. Omo, when the guy give me blow, give me blow. That moment, he and Akporo settle. Kai. That moment, as na Akporo call am say, "Guy, dey calm down o. Dey calm down. Why you dey do like this now?" Gba. And you don receive blow. Na the guy still call me, go one corner, tell me this word. I will never forget it in my life. The guy say, "No dey carry person fight for head o. Anytime you say two people wan fight, just separate. If you see say you no fit separate, leave them." Because they will settle and na you go become the grass. Na be this thing wey Peruzzi talk so. No be one guy, he go tell him babe, true life story. He go, him babe, one guy beat him babe, abi he knack him babe. One yahoo boy knack him babe. Na him the girl come cry go meet the boy. Say one boy tap am for back, for bum. Say na the guy vex, go fight the guy. As the person fight the guy, come destroy the guy property, abi injure the guy. Na the guy call police for am. Jesus. Na him they arrest the guy. The guy still dey cell 2 weeks. Before he come back, the girlfriend don dey date the boy wey he go fight. Hey. I mean, I like wetin Peruzzi talk. Peruzzi just use brain. Yes, na. Take put am because I know say they go settle. Davido and Burna Boy. Davido na, was it? Do I talk? Ah. Yeah. Davido and Burna Boy, they go settle. They be big elephant now. Big elephant now. Anyways. No vex, bros. And very soon now we hear beef. Beef. The Panya Krona and Wizkid. The Panya Krona and Portable. The Panya Krona. Una see am now, viewers at home, una see am now. I no talk of Panya now. Panya Krona and Burna Boy. You come get beef with Burna Boy. Imagine say, see am now. Headline come put say, so this guy now go be Krona with Panya. No, imagine, no, headline. So Panya go make. For Ghana to come put am, come say, who go drop that? Yeah, now, Davido in battle. Battles with the don do, the Panya Corona. We'll take a break. This thing. Na dey call Panya now. I no dey call Panya. Na that one call Panya. Okay, we will come back for break. If I no call Panya,